Bon tardi, bon tardi. Bon bini na bo programa favorito, Mi Deporte 94.7, aki na na Bos di Boneiru. Awe mi, awe bo servidor Ryan Marta huntu ku bo. Huntu ku mi tambe tin naturalmente Feliciano Piloto, e kabesante di tur e pilotonan akinan. E ta ku mi den studio awe, anto mensen nos tin ku tene kuenta no, Feliciano ta penshonado, e ta hasi kos aki di kurason. Pasobra akinan su kurason ta ankrá naturalmente, esaki ta su baby. E ta ei ku nos awe den studio. I awe naturalmente mas ku ku klaro nos tin diferente notisianan deportivo i tambe nos tin invitado awe. Mi sa mi bo no bo mustra nan den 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 kamera kaba? E e ora mi ta ora mi tin no di keda sin kosa. Awe nos tin Dijan Francees huntu ku su tata Gianni Francees un bes aki. Nos ta bai kombersá ku nan. Pero promé ku nos hala kombersashon ku nan nos tin ku bisa ku ayera hopi pero hopi hende tristu. M'a komprondé ta tin hende na pensa aso ku ta orkan a pasa na Boneiru ku ta ta tin yobida di awaseru. Mi ta kere den e aña aki mirando kua kon tiki awaseru a kai, kon ku bai bin e kos positivo djayera ta ta ku hopi hopi awa di wowo a sòru pa e tera keda muhá tòg. No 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 esei ta bo wak tin kos bo tin ku wak e banda negativo bo tin ku wak e banda positivo. E banda negativo ta ya. No, abo a yora dia Portugal a cae afo. Ay, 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 pero ayer así e pueblo di Boneiru en general mi ta bisa bo, e sla a cay basta duro na momento cu e ekipo di Inglatera ta elimina Hulanda for di EK 2024. Tin ku bisa bo pa mi tambe ta ta hasi hopi doló. Segun mi mi ta tin mester sigur un dos ora nei pa bin bei promé ku mi por funshoná bèk ku mi ku mi mente ta laga mi prosesá lokual ku a pasa. Pero ya, al by al ta kos ku ta sosodé i mi tin ku bisa si. Mi no por usa e mi no sa kon pa bisa mi no por papia pero e bo sa ke colombianonan tin tin manera un spañó pero nan spañó ta straño pero ayo pero ayer ganamos todo porque bo sa tur tur ku Colombia hendenan ta hari mi kion nan sa bon bon ku kisas en ieder geval despues ku Colombia gana m'a bira tur tur ku Colombia laga mi bisa asina prome ku final mi tin ku bisa no pero Fe ora wega kuminsá ayer a kaba mi ta kere esun di Uruguay ku Colombia ei. Mi tin ku bisa ku na dado momento lei di futbòl ta asina aki ruman. E miyon chènsnan den komienso di partido ta ta pa ekipo di Uruguay. Mi ta kere nos tur a wak wega un diferente Uruguay tambe ku bo a mira for di ekipo di Brazil kontra lo ta hunga kontra ekipo di Brazil pasobra ayer bo por a mira futbòl anto esei ta naturalmente mas great pa nos tur ku ta mira futbòl por wak. Pero Uruguay a tira hopi chèns afó den komienso di partido i asina aki e ekipo di Colombia ta tin mester di un gol ku ta mínimo asina aki pa klasifiká pa final kaminda Argentina ta warda nan djadumingu aki. E ekipo di Hulanda mi ta kere na dado momento pa mi mes persona wega ta unu unu e kambionan na half time i kambionan ku a bin despues di esei pa ami ta kaminda e wega a wòrdu pèrdí kaba. Pero atrobe ami tin UEFA A, mi tin mi tin prof di UEFA nada di kosnei, ami ta dis wak komo un simpel coach boneriano. Esei ta lokual ku ami a mira i esei ta mi humilde opinion ku si bèrdat hungadó ta hunga pero desishonnan di coach tambe den kasonan asina aki ta sumamente importante. Foral ora esaki no ta basketbal kaminda bo por drenta sali duna hungadónan instrukshon i kambia. Ora bo hasi un kambio den futbòl e kambio ta mará. Anto tambe bo tin wendosnan pa hasi kambio ke men ta yen kos e kos e ta trese kuné ke men e strategia mester ta korekto pa sigui pa sigui dal bai. Pero ta tin hopi hatersnan tambe semper di e Memphis Depay. Ayera bo ta mira tòg ku na momento ku e sali bo ta keda tòg ku ora bo tin ku bai banki bo no por duna e mesun resultado ku lokual ke manera ki asta den su temporada asta den su momento ku ta den malu mes Ainda ta duna bo un bon rendement kompará ku lokual ku nos por mira despues. Pero esaki ta tur tur ku nos por papia un rato awe tokante di futbòl, pasobra esaki ta dor ku nos ta den Kopa Amerika ei ka nos mester pone tiki tempu den esaki. Pero awe nos ta bai papia di un deporte tambe ku mi tin ku bisa tambe e yu Kòrsou Jurendy Martinez a di klasifiká pa Olimpiada pa di seis bia konsekutivo. Segun mi Olimpiada ta kada kuantu aña? Kada kuater aña? Hesus sea ki men Shurendi Martina oke ta participa ku 53 aña no mi ta wega mi ta hasi Shurendi Martina no tuma mi na mala mi gusta hasi wega ruman pero e hecho ta ku ta seis bia ki men ya bo sa kaba un ta wega. Ke men e hòmber ki ta fo'i su, mi ta kere fo'i edat di e nos invitado djawe kaba, el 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 lo ta bezig ta koriendo kaba, anto e ta bezig ta representando e bandera hulandes, siendo un yu Kòrsou puro sepa. Akinan tambe pronto nos tin un boneriano akinan, salí for di un boneriano tambe ku ta Gianni Francees, pero mi ta kere ta kon largu nos por laga e kore boi di bandera di Boneiru promé ke tambe tin ku representá e bandera rood, wit en blou. Na promé lugá mi ta kere yama bon biní na Gianni Francees i bon biní tambe na Dijon Francees. Un bon tardi mensen. Tardi. Bon tardi Ryan, danki pa e invitashon. Nos ta awe pa ofresé tres tur e informashonnan ku bo ke sa kon a bai ku e proseso na Hulanda. Pa ami mi ta kere awe mi ta kere mas bien mi ta kere pone Dijon den spotlight pasobra tin bia bo sa e deporte por ta foralmente laat mi sa Local no tin e mesun spotlight cu futbol, softball. Pero e locual cu bo ta logra, mi ke pa bo sa yoncu man sinta mi dilanti, ta tremendo. No ta bay facil pasobra mi ta kere esaki ta rekeri hopi di bo na disciplina y tambe esfuerso. Si, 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 hopi mes. Ta atletismo no ta un ta un deporte manera futbol cu bo por take a week rest of un par di dia rust dit dit dat. Atletiek ta echt un sport cu bo mester echt take your time to practice it every day eigenlijk. Bo por manera take un dia of dos dia rust pero ya fe ora bo take tres dia, cuater dia rust bo Kondishon mes ta kuminsá bai atras tiki tiki tiki. Dus atletiek ta ègt un spòrt ku bo mester tin hopi disiplina p'e pa bo traina tur dia paso takes a lot of time. Oke, ora bo ta bisa train tur dia, ku kuantu aña Dijon Francees a kuminsá praktiká e deporte di atletismo? Ku ocho aña, pero tres aña pasá mi a kuminsá Tum'e na serio y mi ta sa cu mi ta tin un talento den e deporte dus fei tres aña pasa mi a cuminsa tum'e na serio. Ok, tres aña bo tin eigenlijk ta cuminsa cu bo ta bisa bo ke competi. Como tata, Gianni, ocho aña mucha homber ki ta tin ora la bai, ora naturalmente ami como tata tambe sa esaki ta ta un escoho di abosnan como mayor pa hib'e pa bai train atletiek. Di unda abo mes como tata cay riba ey na mi puro mi homber den atletiek? Bo sa cu Dejan prome cu atletismo el a tabata haci tennis anto cu futbol. Antobra tur dos deporte tabata gusta enormemente. Antobra e tabata haci atletismo pur pa e parti di condicion e tecnica pa bo por core bon. Antobra despues di ora nos tabata den periodo di covid anto ku tur deporte a para ketu anto e uniko deporte ku ami por a yud'é kuné tabata atletismo pasobra esei mi tin un tiki kennis di dje antobra ya nos a keda train gewoon pasobra stadion tur kos a sera temporada ei antobra nos tabata bai gewoon riba kaminda ku nos por a train nos tabata por a train antobra. Den e december cu nos ta, ja, nos tur hende por a cuminsa bula bek, nos ta pasa, nos a pasa e Pascu cu Año Nobo na Corsou, anto ayna nos ta bay train cu un coach cu yama Jairo Duzant. Anto ora na final e training el a bisa nos, ey, e guy aki e mucha homber ki tin hopi talento pa atletismo, pero e mester kies of atletismo of tennis of futbol. Anto bre ora ei e januari Dejana kis a bisa nos ku e ta bai kis e atletismo. Anto bre a base esei nos a kuminsá traha ègt su training schema p'e. Anto bre ya dos aña i mei despues e ta dunando hopi bon resultado kaba. Ok. Dijon, ami tin ku bisa esaki no ta fásil biniendo for di un isla manera Boneiru. Ami bisa esaki e fasilidatnan no ta esunnan mas optimal ku bo ta mira pa atletismo, anto nos no ta, mi ta kere komo isla di focus riba esaki. Kon abo si ta mantené bo focus tòg asina skèrpi pa asina ki bo ta hopi kompetitivo den eksterior? Ya, paso ya nos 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 tin un pista na Boneiru, nos tin materialnan ku bo ku mi por train kuné i ku ta sufisiente pa por train bon kuné. Dus mi ta kere gewoon tubia den mi mes i mi sa ku ya nos kosnan ta ta nos materialnan en zo ta bon, dus mi sa bon asina deze si mi por duna e resultadonan ku e kosnan ku mi tin na Bonaire awoki i mi bai exterior i train ku zeg maar un betere groep, betere coach. Tin materialnan mas mion, tin mas kareda pa mi kore, dan mi sa ku si mi bai eksterior mi por duna un mas mion resultado i esei mi ta keda pensa den mi mente van ok, your time will come. Ok, m'a tende bo bisa algu sumamente importante, ku bo por kore mas kareda. Ami ta mas bien versá den e den e e deporte di futbòl. Pero einan tin un regla den futbòl ku nos ta bisa the game is the best teacher. Pa bo por hunga mas mihó bo mester praktiká e deporte mas tantu. Awo pa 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 atletismo bo por kore manera bo mes ta bisa kinan tin tin e fasilidatnan ku bo por train anto ku bo por ègt train riba nivel tòg na Boneiru bo ta komprondé di bo pero no tin mesun tantu kompetensia. E ta un diferensha tòg ora bo ta train riba bo mes òf ora ku bo ta kompetí ku bo ta bisa no, e kompetensia tambe ta yuda mi level up? Sí, eigenlijk atletismo ta un deporte ku bo ta kore kareda i kada kareda bo bo ta bo ta mehorá zeg maar. Bo a bai tres siman Hulanda i den e tres simannan e kaba ma mi por mira ku mi tempunan a ba na Hulanda. Onga na Ora bo ta bisa tempunan a ba esei ta algu positivo. Sí, positivo, pero ya pasobra na Hulanda tambe e wer ta hunga un ròl riba bo kurpa pero mental e ta hunga un ròl pero riba bo kurpa si e ta hunga un ròl dus E te mi tempunan a basi mi a kore un personal best dus esei ta bon dus ma ya jammer genoeg ku na Boneiru nos no tin karedanan ofishal dus si mi mester kore un kareda ofishal mi mester bai Kòrsou i esei so ta e uniko òf ya esei ta un di e opstákulonan ku mi tin bibando na Boneiru i Haciendo e deporte di atletismo y ami so no tin e obstaculo ey tin tin basta mucha tambe cu tin gana di core careda pero nan no tin e cen pa pula bay Corsou y zeg maar pa keda un weekend y train eynan. Pero si mi comprende Y bon abo core tin hopi careda cen. eynan. Sorry? Si mi comprende bon mori abo si tin hopi cen. No, mi tin hendenan cu ta cu ta yuda mi kere den mi kere den mi cu ta yuda mi pa Zeg maar, kumpra mi ticket pa bai Kòrsou i kore kareda einan. Sí, esei mi ta ke eigenlijk saka afó ku bent. Eigenlijk bo tin sponsorsnan ku ta eigenlijk para tras, mi ta kere kon esaki ta tata? Abo ta regel esaki, bosnan ta regel sponsor, kon e parti ta den e deporte aki? Meneer Dijon Francees mes ta bisa nos hopi duidelijk, si mi no bai afó, eigenlijk mi no tin kareda. Ke men eigenlijk e ta un deporte ora bo ta yega na un kaminda e ta bira tòg un deporte un tiki karu debí ku pa e por kompetí i pa su tempunan por konta e mester bai den eksterior. Korekto. E ta basically si bo wak bon tur deporte tin e mesun issue aki. Por ta futbòl minder pasobra akinan bo ta kompetí regelmatig. Pero komo un un deportista individual manera un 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 atleta ku ta hasi atletismo, un un persona ku ta hasi karate, dus hopi bia nan tambe tin ku bai afó pasobra bo ta train akinana, bo por train kuantu ku bo ke, hopi bon train akinana pero bo mester kompetí pa bo por sigui desaroyá riba e parti ei tambe. Pasobra ora bo ta train akinana bo por ta kore bon tempu den training pero ora bo yega un karera ofisial E spanning ta completamente otro. Bo ta ña bo cu por ta guysnan cu ta mas lie cu bo. Dus e tension mes mentalmente ta hungando un rol. Enton bra si manera un voorbeeld ora nos a bay Hulanda el a bay core e Nederlandse kampioenschappen. Dus e no ta tin hopi careda den su pia, no ta bisa asina. Dus ki ta pasa cu tiki tiki el a keda core bo ta mira su temponan a bira mucho mas lie. Ondanks ku e friu ku tabata hasi ku ta hunga hopi ròl ku bo kurpa, ku bo spirnan, el a el a pone hopi bon tempu. Anto bra, ya. Su miyon tempu bo komprendé si mi Si, si el a splika mi korekto, bon bon. korekto, si. Dus awor aki na Hulanda el a kore 10:51, anto bra ku ku ta pa su edat ku ta un hopi bon tempu, mirando tur e sirkunstansiasnan ku nos tin kinanan. Anto bra, manera Deshan a bisa, nos tin hopi material. Pero bo mester tin mas ku e materialnan so, bo mester tin un trainingsgroep ku e ku atletanan den mesun nivel pa asina ei boso por trèk otro bai kuné. Antobra normalmente de te ku aña pasá e tabata train un voorbeeld kuater siman na Boneiru, antobra ora por e ta bai un siman Kòrsou pa bai train. So na Kòrsou tin mas atleta ku ku e potensialnan ku e mesun potensialnan ku e tin, anto e ora ei un ta trèk otro bai kuné. Antobra Ya, asina di ei nos a delineá su su training anto pa. Ja, el a duna resultado, dus e ta bayendo bon. Si mi comprende bon, ora mi ta bisa trobe, e lo ta great pa boso tin sponsorship het hele jaar door. Correcto. Anto, bosnan tin esaki caba pa Dijon Francees? No, nos tin un par di sponsor cu ta yudando nos, pero e ta, ja, no, no, nos no por cover tur cos. Dus tin hopi bia nos mester saca for di nos mes saco pa por haci tur e procesonan aki. Nos a monta ticket so, dus bo mester wak paña tambe, bo mester wak spikes, su cuminda, su suplementonan cu mester tuma. Dus mas duro e training ta, bo mester tuma bo vitaminanan pa bo curpa por keda healthy. Pasobra si bo keda train so, anto bo no bebe bo vitaminanan, e ta pone cu bo curpa no ta bay dilanti, e ta keda cay atras. Anto bra tur e ku nan e ta kosta, e ta kosta hopi sèn, e ta kosta hopi sèn. Danki Dios e tiki sponsorsnan ku nos tin e ta yuda di baha e gastunan ku nos. Bo sa no mi ta spera ku tin eigenlijk no ta tur bia mester ta bo sa ta esei ta grei di e programa aki ta di ku mi ta ta eigenlijk pa promo di pusha paso no ta solamente tin tin un ta tur bia ta personanan akinan ku ta ta por sponsor ta scucha, pero por ta ta un persona cu ta liga na un otro persona cu ta tende e struggle cu bosan ta pasa den dje como mayor tambe, anto cu ta scucha e programa aki cu ta un misa cu ta hopi scucha, por ta nan mes por yega ta bisa, hey, mi tin un idea aki pa Dijon, mi tin un idea aki pa Gianni, por ta bosan por purba esaki pa bosan ta por tin e continuous sponsorship, pasobra mi ta kere ora bo ta bezig asina ta manera bo ta bisa di un isla chikito cu no tin cu ta brinda bo e oportunidadnan pa train pero no competi. Mi ta kompartí esaki ta sumamente importante pa bo por bai afó pa bo kompetí. Korekto, korekto. Pero mi ta spera ku si tin hende ta skucha bo sa tin kiko ta ku bosan ta bisa, hey Gianni bo a pensa riba esaki, hey Dijon bo a pensa riba esaki, libermente aserká nan anto nan esaki nan no ta hende diskosé si, pasobra si ku mi foi ora mi ta mucha edat di Dijon mi konosé bo tata, kimen ta hendenan di Boneiru aki nan mes, kimen no sa fásil kon pa yega un na otro na Boneiru ora nos tin mester. Lokual ku si ami ke sa naturalmente pasobra mi ta un leek den e parti aki kimen mi no sa nèt nèt nada. Ora bo ta bisa mi pa su edat, e tempu ku el a buta ta hopi bon. Kon nos ta kompara eseinan boforbel ku Jurandy Martina na e edat ei òf keseinan? Kimen kon nos por midi e espektativa? Anto komo mes ta midié Dijon ku bo ta bisa van hey, ami ta sinti ku lo mi por i mi ta yega? Pasobra bo tin dos medaya ku nos ta papia beki di dje na bo karganta. Sí, sí, awor ku mi ta number tres na Hulanda den U 20 i Nummer cuanto? Cuatro. No, oh, in de, oh, na senior. Di cuanto lugar mi ta aki? Di 10. Di 10, en dan. Pero den senior, pero. Den senior, y senior. Bo ta papiando di U 20 senior. Na mi parecer, si mi wak bo cara tin ku den ta parece mi hopi grandi pa bo. Pasobra ora mi ta volg futbol nos tin U 17, nos tin U 19. Cuanto aña Dijon Francees tin? 19. 19, ok, bueno, ora e U 20 ta eigenlijk bo edad, bo ta parse mi hopi mayor si ku 19. Bo cara ta yuda bo bon. Pero ora ei den, bo ta na di tres lugar den U 20 i na di dies lugar den senior. Si. Kibel eigenlijk ora bo bisa na lugar, laga mi bisa niki den senior bo ta ña bo tende bijvoorbeeld Churandy Martina nan ki ta kore si mi tende bo. Si. En ta malu, en ta malu. Awor, kon e desaroyo den e deporte ki ta kana, kibel ora bo ta den e posishonnan ei ku bo ta asina serka, pasobra eigenlijk ora bo ta di tres, Bo ta yega na un posishon kaba ku bosan lo por representá Hulanda? Sí, e tabata e Hulanda tabatin e idea fin di augustus awor tin e WK Under 20 na Peru. Anto ora Hulanda tabata a contact nos, dus Atletiek Unie a contact nos ku nan ta interesá pa bai ku Dejan Peru pa forma e vier keer vier keer honderd di un estafette team. El a train ku e bondscoach na Hulanda, ora e tabata na Hulanda, trainen a bai hopi bon. Lastimamente ku dos di e atletanan ku ta forma parti di e estafette team tin blesura awor aki, anto pra nan ta froa ku nan lo no rekuperá Pa e temporada aki. Pa e temporada aki. Esei a nifiká ku nan a kanselá e estafette team. Tabata algu hopi. E tabata un sla p'e sigur pasobra bo ta train duru, mentalmente prepará pa bo pa bo bai representá Hulanda. Tabata e ora di su promé karera den den Orange Kit. Anto pa mi di ku no worry, ta bai tin sigui train, ta bai tin mas mas dia, tin bai tin mas oportunidat. Pero esaki ta notisianan bijvoorbeeld si mi tin bon radio, mi mi esaki nan no ta skibi den korant. No. Anto esaki ta lokual ku great tòg pa nos sa paso eigenlijk si bo wak e bon si no ta tapa e blessuresnan ya kaba bo ta ta eigenlijk kla pa bisti e rood wit en blauw pa asina ke por representa Hulanda. Hulanda. Anto den e kaso aki mi ke pa niun hende no bin bisa mi nada ku si Boneiru vlag di Boneiru. Mensen di Jean Francees mester di mas hende pa hasta train na Boneiru te pa nos por bai saca e hende pa nos por bai yega einan. Pero mi ta kere pa tur atleta ora bo ta wak tambe bijvoorbeeld den futbol of whatever, Denzel Dumfries no ta representando Aruba awor e ta hungando pa Hulanda. So mi ta kere ta einan bo ke yega pasobra ta einan ta e spotlight tambe caminda ta. Atletismo ta un deporte cu bo por crea un salaris rond di dje het het hele jaar door, bij henter aña. Bo por, bo por. Con esaki tin cada un otro ora ey? E ta e ta asina ki, dus ora bo cuminsa core cierto tempo na manera riba mi ta diciendo coriendo dies cinco ora aki, por ta aki na un aña dos aña cu cuminsa core dies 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 binti, enton ora ta bira atractivo pa sponsorsnan. Anto e ora ei bo ta haña bo ku ya bo tin ku kuminsá kore kareranan internashonal. Pasobra si bo no kore karera internashonal bo no ta bai kai den bista di e sponsorsnan. Dus bo mester tin e moda ei, finansiele medelnan pa bo por kore kompetensianan afó. Anto ora e tempu ta bon, mi bisa un dies dies riba shen meter òf dies binti, bo ta bira atraktivo pa e pa bo e atleta por representá e produktonan. Dus Den kaso ku e por ta un produkto di Nike, Adidas, Puma òf kualke otro marka di di supstansianan por ta Powerade, Gatorade òf ya asina nan e marketing team di e produktonan ta buska manera atletanan pa merkadea nan produkto. Pero dus mi ta kere esei por pero esei ta un fase ku mi ta kere bo mester train denter tres kuater aña dichando lo yega den e E rango ei sigur. Ok, ora ei e siguiente pregunta mesora ta bin, ora ei laatste keer toevallig awa ke ta hopi hot ultimo kombersashon aki, sportmakelaar. Paso awor aki bijvoorbeeld FFB a kabi tuma un sportmakelaar komo technisch directeur den nan staf ku eigenlijk ta tin bista riba e muchanan pa asina ki e por ofresé na wanneer bo ta bisa e kontraktnan asina ei. Bo a kabi sali di tres di U binti na Hulanda. Bo san a pensa di wak si no tin un sportmakelaar ku eigenlijk for di chawor aki mirando ku Dijan Francees ta number tres kaba den kategoria U 20 ku asina ki por kuminsá buska sponsorship of esei no ta kana via di un sportmakelaar? Kon esei ta den atletismo? Por mi mes ta awor ki ya e kosnan ta yegando na un punto ku bo mes tin ku kuminsá search antobra inderdaad m'a tene di e sportmakelaar. Pero ya esei ta e next step ku nos ke bai hasi. Dus nan a splika nos kaba tur kiko mester hasi pa nos por ya introdusí Dejane Sportmakelaar. Dus mi ta kere esei esei ta e volgende stap mester despues di e zomervakantie. Anto ora nos ta bai kuminsá ku e proseso ei anto ora wak kon leu e ta bai kon leu nos pega kuné. Si bo komprendé Dishon, apesar ku bo ta Eigenlijk un atletiek celebrity di Boneiru. Ke tu bai bo ta bezig ku bo estudio tambe? Sí, sí, sí. Fin di augustus mi tin mi laatste examen y si esey bai bon mi ta slag. Ok. Kon e kombinashon aki ta tòg pa Dijan Francees? Ta tin un eigenlijk paso kon ku bai bin e otro deportenan ku bo no tin ku bula bai afó pa por ta kompetitief y pa bo por yega na representá bo pais y tambe eigenlijk tin e E kon ku bai bin e éksito ku bo tin, e e ta tuma un sakrifisio hopi grandi serka bo tòg, pasobra bo tin ku studia i bo tin ku hasi tur esakinan pareu ku ménos tempu ku kualke otro persona ku no ta bia mesun tantu ariba abou pa por kompetí riba esakinan. Kon abo ta logra manage esaki? Traha un bon schema en that's it. I gewoon ya traha un bon schema. Si bo traha un bon schema bo sa zeg maar bo ta Bo ta siña van tal i tal ora, bai train tal i tal ora, rust, siña bek, dus si si bo traha un bon schema. O ken ta traha schema ei? Abo ta traha of papa ta traha pa bo? No, mi mes ta mi mes ta traha ei, mi ta laga papanan cheke i si nan dal e bon dan dan is het goed i si nan si nan wak algu ku no ta bon nan ta bisa mi ey let op dit dit en dan dus asina. O, ami tin un pregunta, mi tin two teenage boys, nos tambe tin schema. Pero e disciplina pa mantene n'e schema bo. Sí, ya. Con esey, con esey ta hinca no otro. Pasobra ami, ami, ami ta eerlijk, ami tin un problema cu e dosnan di mi pa nan disciplina. Danki Dios nan ta presta bon cu bo sa, pero e schema cu nos ta traha na cas. E ta un schema traha, laga nos bisa asina. Pero kon esaki ta pa ku di Jean Frances? Si ya, fe fe chikí mi tin disiplina pasobra mi tabata hasi hopi deporte dus ya e disiplina ta e gewoon den mi dus ya tin tin ora si mi ta hale dit dit dat pero gewoon mi ta keda van oke si mi no hale dan Heb ik minder vrije tijd misschien, mi ta siña mas largu en dan. Ke bo ta motivá bo mes den momentonan eigenlijk extra pa skol ora tin mester, anto bo ta shift bo focus asina ki pa asina ki bo por juggle, mantené tur kos den balans. Plus mi sa si si mi no si mi no hala zeg maar mi no por train pero mi tin gana di bai train pasobra mi sa mi no por skip training dit dat. Pero dus mi ta keda pensa den mi mente van oké si, mi tin siña pa mi bai train dus e e disciplina pa siña y mantene mi schema t'ei sowieso. Oké, daba nos wak un tiki over di bo soñonan ya, pasobra hopi bia nos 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 ta para, ami semper ta kere den positivismo, anto no tin nada mas dushi ku manifesta Bo soñonan pa nan bira realidat. Mi ta spera ku bo ta komprondé ki mi ke mèt. Pasobra tin hende tin soño, pero ma nan no ta manifest'é. Bo a komprondé ki mi ke mèt? Anto ora e soño ei, nan ta soñ'é ful nan bida, muri bai, i ku semper a keda un soño. Un soño mes ta algu ku bo mes ta progresá i manifestá den bo bida. Kiko ta bo soñonan? Anto kon eigenlik bo mes ta mira ku esakinan ta bai manifestá di chawòki bai dilanti? Sí, ya. Un dje soñonan Bo a kuminsá na logra laatste ei ta yega den top tres. Aha. Kiko bo kiko kiko mas chaki bai dilanti? Voor de rest mi ke ègt yega e Nederlandse team, kore pa Hulanda, buta bon tempu, keda progresá den atletismo i ya, dat zijn esei ta e e dromennan i doelennan di mi. Eigenlijk, bo bo soñonan ta pasobra mi por ta despues nos por bin bek e grabashon aki aki un par di aña por logra of aki un par di luna mes. Eigenlijk, augustus caba ta ta supos di logra, pero awor nos ta mantene un rato riba riba hold. Pero bo soñonan ta pa forma parti di e e Nederlandse team di atletismo. I esei ta i esei ta bin zeg maar si mi forma parti di e team Mi por bai zeg maar Olympische Spelen, Wereldkampioenschappen, Europese kampioenschappen y tur eseinan mi ke haal cu estafeta team of individueel. Dus eseinan mi ke haal y si mi drecha mi tempo mes, si mi keda progresa e temponan mes lo bira bon en dan mi por zeg maar bai WK, Olympische Spelen individueel tambe. Ok. Riba cuanto meter bo ta core? Shen ku dos shen. Shen ku dos shen. Si. Ok. Bo no a bai yigi purba mas largu tambe ke esei den pasado? Si, si. Ora fecha aki bo ta zeg maar hasi diferente kos, zeg maar balwerpen, verspringen, lange afstanden i sprint. I asina e coachnan ta wak, ok bon, e e mucha aki ta kore bon, Lange afstanden, ora e bira mas grandi nos bai spesialis'é den lange afstanden. I ami, e kosnan a wak si mi tin hopi speed, dus nos a bai spesialisá den e sprint. E shen ku dos shen. Kua ta bo mion tempu, shen meter òf dos shen meter? Awor ki shen shen meter pero. Pero birba graba papo den papa nan ke ta atrobe. Shen awor ki mi tem e shen meter pero e dos shen tambe por e dos shen eigenlijk ta mi betere afstand pero door ku si ora mi ora mi a kore na Hulanda e e omstandigheden no tabata den mi favor riba e doshen, plus mi no a kore hopi doshen e seizoen aki y atletiek ta echt bo mester kore un par di un par di kareda pa bo kuminsa sinti e feeling di bon asina mi tin kore en dit en dat paso den den training bo por kore e e afstandennan pero e no ta mesun kos manera den un kareda bo tin mas adrenalina den un kareda bo tin kompetensha bo tin gainan ku ta pasa bo bai en dit en dat dus den un si bo tin e wedstrijd ritme kon nan ta usa zeggen in het Nederlands bo temponan tambe lo baha. Exacto, anto mi ta kere esaki ta importante pa nos como. Eigenlijk ami ku ta sinta akinan plus e hendenan efo komprondé un kos hopi importante, ku ora bo ta den un deporte asina aki, e sin eigenlijk kompetensia e ta bira hopi difísil pa bo por bira eksitoso. Bosnan a yegi pensa di bishitá Jamaica un bia? Sí. Sí. Sí? E ta den boso mente? E ta den nos mente i planning. Dikon mi, bo ta por komprendé dikon mi ta menshoná Jamaica tambe? Sí, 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 sí. Einan ta sak, einan ta eigenlijk un, un kuna, mi kurpa ta kue kue, ta un kuna di eigenlijk kaminda bo ta kaminda ta kweek atletanan ora bo ta papia di e lokual ku abo ta hasi, ta kore, ta kore duru. Anto mi ta kere na 2019 mi ta dando un seminar. Eigenlijk ta un seminario di futbòl. Mi tabata ta na Merka pa esei i nan a invitá Jamaica komo eigenlijk parti pero pa nan bin ku nan tim di atletismo na un seminar pa splika kon eigenlijk ora bo ta un pais chikitu bo por logra éxito tòg riba un nivo hopi grandi. Pasobra Jamaica ta hopi chikitu pero ora bo ta yega na atletismo Jamaica tin un di e nòmbernan di mas tòp. Antombra eigenlijk e ta mas bien nan ta kere. Nasi e e e transishon pa mustra kon kiko bo mester hasi eigenlijk den futbòl ta lokual ku Jamaica ta hasiendo awor aki den atletismo. Anto lokual ku ami a siña e dia ei ta ku na Jamaica tur basisschool tin verplichte atletisme team. Kibè e ta kuminsá fo'i basisschool. Kibè e basisschoolnan ta kompi fo'i di basisschool bo ta kuminsá den atletiek nan ta dediká un tempu na atletiek anto nan ta kompití For di ora e muchanan ki tin dos, tres, kuater, wak ya, dos, tres mi ta eskribi, pero nan ta kuminsá kuater, sinku, seis, nan ta kuminsá kompetí kontra otro riba un nivel kompetitivo. Anto, hopi bia akinan, anto esei ta ta e diferensha. Bo, ki kiko e mentalidat hulandes ta? Ya, als je meedoet is belangrijker als winnen. Ruman, e hendenan di Jamaica a bari ku e fe mesa mes ora. Nan ta instalá den e muchanan ki for di chikito i ku gana ta tur kos. Anto bèrdat no ta tur ta logra, paso si gana ta tur kos ta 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 un ganador bo tin. Pero e echo ku nan ta pusha den e muchanan ki for di chikitu kaba gana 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 gana, e muchanan ki ta lanta ku un mentalidat sí, un beast mentality ora ta yega na atletismo. E manera ku abo mes ta duna di konosé kaba, nan ta kompetí on a regular basis, men henter aña dor tin kompetensia di atletismo na Jamaica. Ke men ta imposibel pa bo bishitá Jamaica i no tin kompetensia di atletismo. Pasobra di un òf forma otro nan tin e kompetensia ei tòg. Anto esei mi a, ora mi ta ta den seminario ku mi ta tende e e grupo di atletismo ku men hendenan di kabes ei ta bin, e head coach ku tur esei nan bin, anto nan ta papia, bo sa e ta inspirá bo van hepa, si nos ke profesionalismo den kualke kos, Nos kuminsá for chikitu, ke men si nos ke, ba Boneiru ta un pais chikitu, anto e parti ku men eigenlijk den mas fuerte ku nos ta logra tòg esei ta windsurf. Anto ora bo mira e eigenlijk, einan for chikitu bo ta mira eigenlijk ora bo bai nan, nos ta instale. Pero si nos kuminsá, anto nos tambe, mi ta haña jammer ku nos ta bai riba e mentalidat hopi bia hulandes. Pasobra kinan tambe ora bo papia over di gana, nan ta bisa si, pero bo no mester bisa mucha ku gana ta importante. Anto einan mi ta bisa, great si bo ta biba na un pais ku dieshete miyon hende. Pasobra ora ei, si asta esun tin natuurlijke talentonan ku ta kom terecht, ku bo ta logra komo pais tòg. Pero ora bo ta biba den un pais ku bintisinku mil hende, anto bo no pone ku gana ta importante, bo no ta krea un profeshonal. Bo ta komprendé? Kmen, mi ta kere ku e manera, ya, esaki ta gewoon e manera ku bo tin ku pusha bo mes ta ku ganamentu ta is everything. Sí, esei tambe, esei tambe mi tin den mi Mi ke bo konfirmá esaki pa mi. Sí. Abo tambe ta mira asini? Sí, gana, gana, mi ke gana. Ki nos ta bay hasi? Gana. No, pero hopi bia bo sa ki ta pasa, manera mi ta bisa, nos ta tuma over e mentalidad van het moet leuk zijn, ya, 100%, pero laga nos ta, laga nos ta sincero, Jayshon, awor abo mes por bisa mi, Bo no ta turbia bo por cumpli cu leuk. Paso mi ta supone ora bo tin cu joggle, bo bo les, bo training, e tur e cosnan disciplina, no ta tur ora ta leuk. Pero bo tin cu forsa bo mes si bo ke gana. Sacrifices. Sacrifices. Abo conta bo mes con abo ta deal cu e sacrifices nan ey. Tin cosnan manera bijvoorbeeld muchanan cu di bo edad, diesnuebe aña. Awor mi a mira un app mi yo mi tin kontesté pero mi sa kaba e ta bisa app boso ta Cuba e ke bai souiso e hinter aña no a bai pasobra ora ta dia di skol pero awor ku tin fakansi mi sa kaba kesei ta bai puntra mi pero kon abo ta sakrifiká tipo di kosnan asina ei bijvoorbeeld limonada òf awa kon abo ta deal ku e partinan ei epa bo a tende Gianni bisa algu hoy es un momento importante tambe nos a bin bek riba dje suplementen dieet. Kiko ta e sakrifikishinan ku abo komo atleta ta hasi ku abo por ta oki den e top tres di Hulanda? Ja, eigenlijk ma mama ma switch mi mentalidad mentalidad un tiki van mi sa kiko mi einddoel ta y mi sa kiko mi mester hasi pa hala e einddoel. Dus mi mester zeg maar drumi na tempu, tuma mi suplementen despues di training, come bon, niet ongezond eten. Dus tur e konan e kaba ma ma kustumá kuné un tiki i ya asina ya ami ta wak e mas komo disiplina dit dit dat, het is gewoon mijn leefstijl geworden zeg maar. El a bira bo parti di bo lifestyle? Sí, paso ya eigenlijk Si mi sa si mi come ongezond dit dit dat mi por mi por presta bon na na riba pista na competencia mi ami ke gana mi ta mi ta tuma tur al di tijd y Anto despues dis pa yega pa dis pa participa. Si dus mi sa cu mi tin come bon ya drumi na tempo en al di dingen dus. Ya, el a drenta mi mente kaba. Awor, McDonald's, Burger King esei nan tambe ta drenta bo mente ku Wendy's? Ya, souiso, souiso. Nos tur ta, nos tur ta hende, pero ya, tin, tin dia, tin, tin ora si, manera despues di kareda bo por dal un Wendy's, un McDonald's, dit en dat, beetje ongezond, misschien één keer per week. Pero no por ta parti di bo weekelijkse dieet? Nee, souiso no. Awor, Gianni, Bosnan tambe na kas, kon esaki ta pa abo ora sa pa deal ku esaki? Anto kon kon bosnan frigidèr ta si ter ei paso bon por yende ku frisdrank etc. Abo ta bo tin un mas ruman? Si, Si un toh? chiki. Anto kon bosnan ta deal ku esei paso si un ta bisa bon esaki ya kaba bo ta mira su mente ta desaroyá e gai ki ta un persona sinta mi dilanti mi ke pa pone ei rusá e gai ki ta un gai di focus esaki ke ke anto e sa unda e ta bai. Kla esei ta fácil. Korekto, korekto. Awor, pero bo ora bo tin dos den kas, anto esun ta mas chikitu, anto esei si ke su lollipop ku su manonan. E ta, e ta, e ta, e ta ferfelu, e ta, ya, ya, pero nos a kustumbrá ku nan, nos a kustumbrá, nos a kustumbrá. Manera tin ora mi kasá ta bisa mi e frishider mi por yinga mas kos den dje pasobra e ta yen yen di suplementen. Ah, oké, wak. Anto ora bo ta haña bo ke sierto clash den na kas, pero ya, e ta, e ta. E ta bai nos a kustumbrá. Dus e ta manera di el a bira un parti di nos bida kaba. Anto ora foral tin ora e yu muhé si ke bai manera hasi su kosnan i ora mi ta bai kuné gewoon apart, e ta bai kumpra su kosnan apart. Òf tin ora un bes pa siman Deisha tin nan ta mira su cheat day. Anto e ora ei nos ta hasi e tur kos huntu riba e dia ei. Pasobra tòg komo bai bin e kurpa tòg mester di su su rustperiode. Anto e rustperiode ku e tin e dia ei ku ta e djadumingu tambe ta hopi bia ta e cheat day. Sera e mente tambe. Ami a yigi purba ku ku cheat day den mi bida personal dami ku mi dieet, pero manera boso ta mira ku mi kurpa e e no ta bai. Paso e e cheat day ta mas tantu ku e dianan ku no ta cheat day. Bo komprende? Anto ora e dieet no ta traha. Pero Gianni, un abo tambe ta bin naturalmente for abo ta un chòm sintera tennis, futbòl, eseinan ta ta bo bo kosnan. Ke men for chikitu ke men e no e mester ke abo ta komprende e parti di deporte. Kon supportive abo ta Paco Gianni sorry, Paco Dijon den su den su eigenlijk den su metanan y logronan Paco esaki. Dus entonces ami so, esei ta na cas completo, dus sa ta gewoon e henter famia ta ya ta support Dijon. Dus e ta mas trabou di cu mi mes ta Dijon su coach, anto e ta nos ta bezig ta ya bo ta bezig cune henter ora. Dus bo ta traha su schema, su schema di skol. Dus bo bo tin un yu mas, dus bo tin parti e tempu p'e tambe, bo tin kasá tambe, bo tin ku parti tempu. Dus e ta e ta un e no ta makkelijk, pero e ta e ta e ta bai, e ta bai bon, e ta bai bon. Anto ya nos ta ya shen por shento patras di Deshan, anto pa e por ya e por logra su soñonan. Ok. Un di su soñonan mi ta kere ta e diploma. Laga nos bisa si pa fin di augustus ki Dijon tende, ok bon, m'a slag. Wat nu? Skol ta ward'é kaba no na skol ta ward'é kaba na Merka dus. Bueno, en principio eigenlijk bo ta sali bai Merka, pero ora ei skol ta ward'é, su coach ta keda Boneiru? No, e ta bai kai den un e bisa un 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 grupo, e ta bai e ta bira student athlete, anto por e ora ei e ta bai kai den un grupo na e skol ku ta un grupo hopi hopi disipliná. Pasobra Merka ta meskos ku Jamaica, dus tambe skol bo ta kore pa e skol, dus e skol ke gana, dus e skol mes tambe tin e miyon coachnan ku nan por haña den nan region, nan ta hire e coach ei, anto e coach ei tambe ke pa su team gana, dus e ta pone e druk ta kuminsá dje ariba sigui bini abou, dus e ora ei e grupo ta hopi kompetitivo, dus ya manera Dejan a bisa den kuminsamentu Sali fo'i Boneiru bai train afó, bo ta ña bo ku miyon ka, miyon pista, miyon team, coach, Kompetensia. si, coachnan ku tin hopi mas eksperensia, osea mi ta hopi importante. Anto pa pa mi tin sigur ku e lo yega e next level pa, ya, ku aki na kuater aña nos lo por mira Dejan por ta na e Olympische Spelen na California. Mana ku 23 aña sigur sigur. Si. Awo, un pregunta den esaki. E di tres luga aki no ta yuda bo pa ku scholarship ora ei? Si, si, e ta Dejan ta kla kaba ku tur kos, simplemente mester slag, e mester tira. Ora bo ta bisa Dejan, Dejan, Dejan of De, ami ta bisa Dijon. Si, Dijon. Ok, si, si, ok. E ta kla kaba ku tur kos den e sentido ei, pero ora ei nos por bisa ku abo ta un di atletanan di Boneiru ku lo sali riba scholarship tambe bai Merka? Si, si, si. 100%, 50%, 80%? Nan ta kuminsá na 80%. No, e ta hopi bon. Si. Atletismo bo mester ta ègt un uitsteker pa bo por bira haña 100% mesora. Semper nan ta kuminsá ku bo na 50 te na 80 anto ora despues kon bo sigui desaroyá anto ora nan ta bai full nan ta him'é full ride nan bo ta haña 100% ora. Mi ta kere Gianni, mi ta kere mi ta mi ta mi ta kompro mi ta spera ku bo ta komprendé esaki pasobra ami ku papa su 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 diploma no a gosta. Dje barata ei. Kon esaki boso a ta risibí esaki, e bendishon aki komo famia, Gianni? Grandi. Pasobra un skol nos a studia na Hulanda. Sí. E studieschool di un aña, di di nos henter aña ta un studieschool di un aña na Merka. Dus pa bo studia na Merka bo mester tin e bendishon òf bo ta bo por tin bo ta studia bon bo paña un academic scholarship òf bo ta bon den deporte bo paña un athletic scholarship. Of bo mester tin di un famia ku tin e rikesa ku por por kòfer e e Ora bo sali di bon ku bo ta bin for di un famia anto di rikesa ei? No, sport. Bueno, Dishant, esaki ta un logro ku bo mes a logra dor di bo eigenlijk bo determinashon i bo perseveransia. Si, si, sigur. I na Boneiru tin hopi mas hopi mas talento, hopi hopi mas talento. Dus Ya manera bo bisa den kuminsamentu si tin kompanianan òf hendenan ku por yuda foral atletanan ku ta biniendo awor aki ku por yuda ku nan por kompetí mas bai Kòrsou at least Kòrsou pa kompetí si nan por yega serka nos anto obra na SV Athena nos ta train tur djamars djaweps djasabra anto obra ku por sa ku un man yuda lo ta hopi bon pasobra trainmento so bo no ta yega bo mester bai kompetí afó. Duidelijk, esei ta mas ku mas ku klaro. Mi ta spera otro bes nos ta bolbe hasi si tin sponsorship. Esei ta algu sigur sigur ku mi ta spera ku do por kristalisá durante di 2024. Esei ta algu tambe ku mi ta kere nos mester manifestá. Ami ta kere di manifestá kosnan pa nos sosodé. Keme pa medio di esaki kaba nos a kuminsá manifestá sponsorship pa e e Club Athenia pa asina ekipo bai logra mas competencia den exterior. Sorry, djabièrnè, djabièrnè ki nos a sali ku SVT nan, nos a bai kompetí na un kompetensia ku nos ta kompetí tur aña na Kòrsou ku yama Trupial Classic. Nos ta bai ku ongeveer 18 atleta. No mas, sir. Anto obra sinku coach, nos a bai ku un delegashon grandi. Esei ta. Kon largu esaki ta dura? Ki dia boso ta bek? Nos ta bek djadumingu atardi. Ben weekend e ta? Si weekend. Djabièrnè ku djasabra. Si bo bai. Si un otro hende tuma bo snan den programa nan mi wak ki dia mi tin programa o otro siman mi wak lie anto ora mi por bisa bo snan kaba pa nos por wak e resultado di esei anto por ta bo san por bin ke mas atleta tambe. Korekto korekto. Den esei unda mi Erika manda mi mi fecha nan djaluna 15 15 ta djaluna toh. Sí, djaluna. Laga nos traha un afspraak akinan ku otro siman djaluna kaba. Nos tin afspraak pa nos por papia over di resultadonan di ku a bai na Kòrsou. No ta problema. Abo ta regel ku Arvian si e ta abo ku Arvian ta bin etc. Ku e otro atletanan. Anto nos ta bin papia diki kon bosan a presta na Kòrsou. Anto si tin atletanan ku ta uitblinkers anto ku nan tambe por bin. Si bosan ke yenda ke den ku ocho hende por dis nos no tin ocho stul pero ta lanta pasobra tur hende ta sali den beeld wanneer bosan ta mira ei. Ke men esei ta un invitation pa nos wak mesora den esei. Abo ta e prome atleta ku ta sali ku un beka di studio pa Merka di atletiek. Sí. Pabien, guy. Danki, Mi danki. dismisa bosnan pabien, nos ta bay cera. Feliciano haci e seña caba. Safe sign. Yeah, e safe sign. Want mensen, pabien. Mi ta desea bosan naturalmente full e club di SV Athena sumamente pero hopi pero hopi exito pa cu weekend benidero y mi ta spera bosan djaluna bek naturalmente cu hopi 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 bon Medalla. resultado y medalia asina ki den programa. Yes. Bosan ultimo palabra? Ya Ray danki pa e invitacion, danki na Feli tambe. Antobra ya nos ta sigui traha duro pa no pa no ta desha so pero pa bini mucho mas atleta pa representa Boneiru y Hulanda den futuro. Yes, Sí, danki pa e invitacion. Yes, thank you. Mensen, esaki tabata tur pa awe. Ami ku e piloto di tur pilotonan, e portugues ku ta Portugal ku a kai afó, pero el a yora, pero e te ta bay te tei bek awe. E ta yora mas si no, e ta yora mas. Awor ki Awor si. E úniko kos ku ta kaba, Sharit, bo ta kere bo basi un fabor hasi purá anto bo yega den studio aki pa kaba. Si, si, aliviá, aliviá, aliviá Feliciano pa mi homber. Mensen aki ta tur den deporte mino 44.7. Mañan nos t'ei bek e programa y nos t'ei claba cu de informacionnan di deporte un bia mas pa bosnan tur di Boneiru. E e Feli, Feli, no, si bon tin hamber? Un komi por bisa bo dank, Feli no tin hamber, pero e kos di mas importante ta Feli, si nos a tin hamber mesa, o mira snack nos lo bai, anto o mira snack ta será mi ruman. No, ah, bo a comprende koe Feli, mensen, nos ta bisa si nikinan foi kuater di juli te ku bintidos di juli Feli no tin hamber wardando o mira snack habri. Esaki ta fieldad na bo hendenan di sponsor, si of no? Akinan ta 94.7 so bo ta haña koe. E homber ki ta biba ku su sponsornan, homber. Nos tin ku bisa tambe un kos si. Punto Blanco Chicken Farm tin su galiñanan crioyo na benta pa solamente tres pa dies dòler. Yama Win mes ora! Bo ta yama Win akinan na shete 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 sinkuenta diesdos. Win su webunan ta dushi! Webo nochi te mañan. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna.